bhozwa kumnyama amehlo wabona kwenzeka nakhondoshpa kukho amehlo engqondo athi uPaul kwibandla lase-Efesu ndiyathandaza so that the eyes of your understanding may be light. Say light. Say light. Say light. Akali ngifumene nilicenge manje. Ndihambe nalo mhlobo. Into esibhunqa ngayo kuSathane. Sekelwe nalamehlo. Kukho ivesi esizibonayo. Alayida amehlo ngowaboniyo. Umbone exholiwe. Uthi I'm more than a conqueror. Sithini na ke kwezi zinto? Sithini na kwezi zinto? Hayibo! Hallelujah! Hallelujah! Sithini na kukho izinto uzawujongene nazo ungayazi uba sithini na wakwenokubethu but ubambelele awujonganga ngalamehlo jonga wabethwa umuntu ePatmos walahla kwisiqithi seJohane whatever like amehlo ephekiwe sePatmos lathi izwibhala Johane utestwa isight on the other bhala Johane Nkosi ibhala njani amehlo ekhutshiwe bhala bazalwane ndithe kulo nyaka kufuneka sishiyeke endaweni ningasingene kulo nyaka uzawo sesibhombo kuthiwe bhala bani bantu ekugqibele kubetheke ku-2022 xa kuthiwe bhala uvela hayi bona ku-2023 usavela ndiyavela because kukho amehlo abangakwazanga wahlala the eyes of my understanding. I'm deep in understanding. And manga ngezinyawo ndime ngento engabonakaliyo kukho into endizaziyo. Ile nto mise uShadrach noMeshach noAbednego emlilweni abafaka i-confidence yabo bathi jonga makwazeke kuwe. To us this is nothing. We are so rooted. We are so deep in this thing in so much that we have become crazy. Akore sifuna i-antidote. Into enosithi undo. Le nto lena isiqakile. Sithi singasafuna uyithetha. Isishise emathambeni. Sithi sesiqhubekile uthandina kuloo ndawo. Ungazazi uvuke njani. Hayibo dimlo. Emveni kokaphuka ohlobo and understand uba now mamela ke ngoku ne ndicela ke ngoku uhamba nelight namehlo avulekileyo siyavana ne sawugqiba ke ngoku simshiye uPaul lo abeDamascus ne but ngokusenkamshiye uPaul okay apha masimthathe kwincwadi ye-Acts 27 asenqanaweni yekena because ndiyabadala umthetho apha again aphi asenqana kubotshiwe ne but uPaul ndifuna uthethe into namhlanje yonke la process yenzeka pha leyoba abe libanjwa abe senqanaweni inqanawe yephuke batshone babe ngaphansi komhlaba for 14 days bengaboni ilanga afika uThixo angena yapha bakhoyo athi Paul wena ngomso uzaba emelitha uyovela phambi kakumkani uKhesari
akho umuntu uzawulahlekelwa bubomi. Uyazi ba into lenze lapha spiritual training. Spiritual, because ngeke ungene kwi spiritual warfare ungafakwanga kwi spiritual. Uyacapacitatewa, wenziwa strong. Amajoni la navy amanzi wakho umntana wakho anibalisela wena phansi kwamanzi ufika uThixo akathathi ngoba uzamkhuphana xa uyamceba ngomso. Sahela bona kule appointment ngomso konke kumshiya pha umshiyabe. Now Paul kwafuneka now his eyes, the eyes of his understanding zivuleke, because kumnyama phansi kwantoni kwamanzi. Acinge ngemeeting yangomso kwi-depression, ngemeeting yanini yavakala ne njengawe kufuneka uplanele u-2023 kwesi simo kuso. Phofa ngoba abantu uyibonileyo kulo nyaka into nayo usike wayuba broke, but ngoku kwa December 16 udibanise into ongazaziyo for abantwana. iChristmas kule veki safuneka udibanisile i-31st. Ndiyenda xa bendithenda abazali abantwana mabayekane nabantu December, mabalinde iPasika. Abazali impahla bazithenga ntoni xa beya emazweni asixhenxe. Ngoku makujongene nabantwana. Siyavana ne? Yeah. Nasebantwaneni bakho ngoku funeka ubahlengahlengise ne. Uthi kwabanye jongani nina teenagers jongani June 16 ziwe. Uyava ne? Ukuzibona uflarisha kulaa nyanga lamehlo understanding. Masishiyeni ke ngoku leyipati. Siyeni uLuka chapter 24. Chapter 24. Ngoba kwenzeka ntoni apha? uYesu ufile. uYesu utheni? Now ezi zezinto zabafundi zi-disappointed kuba uYesu utheni? Babuyela kwi-former things, former businesses. Bayagoduka. Babephumele inkosi. Ngoku le nto beyihambele ibashiye esithubeni. uPetros wacinga ngentlanzi. Yangulo wacinga ndandi. Batsala ibhekisa. Emazalwana hayi man hayi. Uyabona le moment le. Imagine mna at my age ngitsala ibheki ngibuyela kuTsolo. Ndanga. Bathi katheka ayikho yonke lento bendiyishumela neminyaka. Yini ixesha engaka? Uyabona i-disappointment, level of disappointment. Xa ndivela kwi ndifunda bahamba ngezilapha imizi mikhulu mna ndivele kule bheki. Ayikho le beqhalasini kube naphasi yama abathi abayafuyaza isihlangu cookie no manje awubisho mana kwa ethamzalwa Bishop engcwabeni sendifaka ishades zoba nginajonga la okwenza iflanda. You shall not be disappointed. Never. Amen. You shall not. Yo, jonga. Ifuna ukubonisa kwenzeka ntoni so that uzo understand ukuba each and every moment nawo ngena umsusu ukhoba ke bangena imouse indlela ebhekile imouse. Ndifuna uyi-understand isizini ye-mouse because iyasifikela sonke. Isizini yentoni? Seyi-mouse. Apho uthi uyamkhangela. Izantana. No. Hayi, bona le ndawo izantana. Hallelujah. Kwabonakala kusiya babini bakubo. Again. Kwangaloo mini kumzana ozidadiya zima-60. It's 16 kilometers. Sihamba ngenyawo. 16. Jonga, ngilonga ngosuku abubheke estrand.
ngenyawo. Agreed. Ngenyawo. Because xa uhamba ku-freeway all first xa ezangubo uyayivane uyagoduka kathwane iza mntana iza kumzana ozitadiya zima-60 umgama wawo neYerusalem ogama eli-Emawusi. Bayabona bexoxa bodwa ngazo zonke izinto ebezihlile. Umama uncokwana nomfundisi uMagqazolo asithathe bona, omnye uphethe i-gathered worship, omnye uphethe i-word explosion. Kuthiwa yinto ibikade itheni lakho. I-vision isesibhekini. I-vision iza mntana. Amen. Bayabona bexoxa bodwa ngazo zonke izinto ezibezihlile. Nimamele sisi. Kwathi ekuxoxeni kwabo nasekubuzaneni kwabo, uYesu ngokwakhe wasondela wahamba nabo. Now. Iyaqala ingxaki. uYesu wasondela. Yo. He is not the same Jesus. He is not. No, he is the resurrected. Bahambe naye kwelicala. Wayongena phi? Engcwabeni. Xa sengcwabeni abayikholwa yonke into ayitheni. Because kukho abantu abakushiyayo when you hit ingcwaba, the bottom. They leave you there. So uYesu wangeleka zonke bezihamba naye zathini? Yes. Ngathi ndiyamvuphola ethi sikhahlelwa ngenxa but ndiyafakana ne ngamanye amagama akayidinayi into uba we hit the bottom but we bounce back. You are bouncing back. When you will come back. See, understand that? Now. And there's a stronger. Yes, to take the figure up about cross about you. If you know body salary, but we are done. Bajika. Batin. Bajika. Yes, to vukayo. Walandile emveni kwabo. Yes, to vukayo. Akathi andishiye wathi uYesu xa bheke iMouse uphinda kwindawo bezihambile uyabazi uzabafumana na ufika uYesu bexoxa ufika betheni wangena uYesu phakathi kwabo. They could not recognize him. Abamazi bathetha ngaye bathetha uyabuza uYesu ndiyabazini azibithi ifunde man faith ifunde sendanda yabona okola ngazo nihamba nibe nithe macha uyeva uthi ba macha set ngqunguphana zingqunguphele lezi pathi babe hambe phezu kwamandla isatheni loo nto le bahamba ngojipsi ngoku sindabazini idomo do gone come on because the top akaphuma ngejwabeni akavele abendleni uma ufinish uba kwizinto dawutha kuzongaziboni namhlanje ungena enkonzweni apha zawuvela khona wavela xa indlela ijonge kwa-ace wavela nganiyaphi kule direction the direction niyaphi ngapha niyaphi jonga ufile uYesu endlela uYesu atshintshe ingoma ibikade ithomoyi ngoku ingoma ithini ngoku
Beke. Avelo Yesu. Ay madoda. Yeke. Avelo Yesu. Elingeli ithomoyi, xa ithomoyi ayikho. The very same people becula ithomoyi. Bathi ngeke ndifune. Avela ubani wabuyele iMouse. Uyayazi uYesu ukuthi ezi sijikile wangena iMouse walandela emveni kwazo zaxa zingena kwesixeko wabuza uYesu yabazini ezi bazi itheni ngango selithetheka ilanguage njengoku babuza babona ungumhambi na base sixeko awuzazi into ezehlileyo uthi kwenzeke kuthi indoda ebesihamba naye kuthiwa nguYesu batsho ibifile so ibivusa imfama abafileyo isikhwala zihamba ivusa Lazaro namhlanje ifile manje sisehlazweni soba asiyazi basayiqala ngaphi iqathisi bethelelwe kungamlezweni yawuncwadi yayithe izawuvuka ayivukanga uphakathi kwabo but isizini itshintshile akasahambi nabo ngendlela bekade hamba bona iproblem yabo bashiyeke on the other side of the toll abacrossa now they could not perceive or recognize yena sekekhona bakwazi umbona because bakwelinye icala yenza ishumayela kuthiwa bathetha naye bathi loo ndoda leyo ibishumayela indaba esilungileyo ithetha oku nokubabali imisebenzi enzileyo kuthi uphakathi kwabo uYesu kuthiwa kwarhatyela kanti ngoserhatyele ikhona into abayivayo ba-amani bayakroka bathi kuye hlala nathi bathi abangamazi hlala ilanga litshonile ubusuku fikile ithi iBhayibhile wahlala nabo lapho ndizakhona wahlala uYesu wangena kulo mzi kuthiwa iMouse kuthiwa wahlala nabo etafileni Attendant, because other bantu are blind. The problem yabo is blindness. Saved Christians abantu bebehamba naye but balahlekela online ngokukhona basakwazi umrecognize. Baresortela kwezinye izinto because jonga i-light akuthethwa nge-light ne-blindness amehlo akhe angavuleka but if i-wave kamoyingcwele itshintsha awutshintshanga uzawushiyeka ublind but ucinga uyabona ulwe nento ezenzeka apha because i-transition awukhange uyifumane ulwe ube yi-enemy ulwisa into uba you became blind again because each time i-level itshintsha there asabona izinto ngokwendlela yaphi apha kufuneka siphinde savulwa hayibo ikhona le cawe kufuneka siphinde sathwana apha kakanihlale phansi ndiyicacise can I tell you something now uYesu ungena kwi-process yobaweza bazalwane ndiyacela niyibambe le nto because abantu abaninzi namhlanje kunzima ureceiver from uThixo because kune-transitions abangafunanga uzamkela you need to go through the process the process otherwise kukho izinto i-systems ezakudisqualifya kuzo
hayi kuba uthandwa nguThixo. Ifana lethetha umzekelo kwabantwana. Mna I'm a banker, amen. I own the banker. Uyabona ne? Usiya ifriend yami. Usiya ufuna i-loan kule banki yami. Ndihlela ndiphunga breakfast. Ndithi kusiya nansi manager uMachaba. Iyaphi? Ubutshomi bakhe abunanto akwenza. Nale ya. Abheke uMachaba xa imjonga pha i-system blacklisted. Yamkhapha. Akakhatywa ndini. Ukhatywa system. Yeka abantu system. Ndiyamthanda yena but ingxaki yi-system. Siyaphunga sobabili but i-system yona. uThixo indlela operator ngayo. Sukulahlekiswa into uba xa uthandazayo efika. Akaze ungafiki because ungumntana wakhe but i-system ithe awuthayi. Now xa kufuneka kuvule ifektre zamazulu i-system rejects. But yena as a child he loves. But the system yi-system ayinguye ziprogranyiwe into zakhe system bekuyihlo nonyoko ukuze imihla yakho yelulwe unyoko uyakuthanda but i-system uyephulile ngoba uye wamthuka wamenza zonke izinto now iminyaka yakho ishoti nje hayi nguye. If you want upakame ube right with your mother, you have to take now, prepare a sacrifice. Go to your mother with a sacrifice, offering, bow down, apologize, break the system, offer, break the system. You are dealing with Amaswi, athethwa nguye uqhubeka kwakhe. Immediately when the sacrifice goes up, changes system. Asili na nyama na kazi. Powers, authorities, rulers. Ungalahlekiswa kuba xa ubamba imic ilizwe lishayike, but the system iyakwazi ukurejecta. But the anointing is finger yo. Sit down. When a problem is number 5. Uhamba nabo. But ahamba naye in the old season. Ahamba naye but uYesu resurrected Jesus. Sekenze i-transition kuye kuthi sekuvalwa emnyango angene bambone phakathi kwabo abahamba abakwazi ukumrecognize baseli-mouse. That is the first problem ebangela i-breakthrough zethu zingabikho. Now Yesu he takes them through the process. Uhlala nabe etafileni sani. Uhlala nabophi? Etafileni athathe. Hlala bafana. Isonka. Uyabona? Akhomela because ndiyayifuna lento ayikho le. Okay, ayinamsebenzi. Yeke si. So ibanana ne. Ya mastati banana. uYesu kumele ne afuneka ngiqhekezwe ngomnye because i-dimension uye I know it's fine ungayenza ndifuna but ndifuna nibone order because i-dimension ibani ikuye ngoku he is breaking the bread lewa yephule wabuyephula for the second time. Do you know ba intoni bread kumzimba wakhe uphinde uyazephula sekesuka ngophuka emnqamlevini but the problem yakhe yi-investment elapha
lebachabalala nayo. Yiyo le nto sizakulandela sowunxile ufeba. Investment elapha. Nanti into ebangela uba sibe sekuveni kwakho investment. Izulu li-investe kakhulu kuwo. Wathi uyasandikwaza naxesha I have less than 200 days endizayiphila. Ngiqale phansi. Ngeke ngiqale phansi. Usathana noba ngalwa ndiyakufuna. Because anayo elixesha engaphinde ngiyaqala abantu abatsha ukuze iminisitri iphinde idubule. Kufuneka nakanjani kusetyenzwa ngawe. Now there is a process apho kufuneka kafakwa khona. Waqaqheke sisonke. Yes. Oh. Kaqaqheke sisonke. Kuthiwa batya. Xa betyayo their eyes avuleke amehlo alahleka uYesu. Amehlo abathini? Kuthiwa nanku nguye lo. Uye lo. Bahambe naye 16 kilometers. Bengambona ukhona kanti bashiywe yi-16. Ndizothi kuwe ungashiywa yi-16. Sashiyeka ne-2 weeks singene ku-2023. Ungayivumeli i-16. Ikulahlele ngaphandle. 2023. Ndiyeza. Ndiyaguquka. If you never need to go through the process of cleansing, let your will be done. But I'm sure whatever that Lord you are doing in this season, don't do it without me. But in a see, you're calling him. Calling him now. And one day you will stand before God and answer. Nahlala kwinto ezinje. Nashiyeka ninje. Masijikeni. Hlala phansi. Amehlo. Wavuleka mhlawumbe. Wavuleke. Wavuleke. Can I take the last scripture?